ecco fai datt friend ho visto video come si fa papà ci voglio provare ok giughe che belli che siete i ballate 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 io lo voglio che ballate che fate una schifezza io lo so come si fa l'ho già visto nei video lo so questa è la torta del cavolo quando mi serve si lo so chiudi il becco grazie lo so io su tutto ho già visto il suo video su tifanetti con la stanza del cavolo che già la seconda notte si si sveglia su tutto di ballo boy oh guarda quei pelucci li conosco l'ho visto oh guarda che bel peluccio lo voglio lo voglio strappare addosso a sta a cicca sta cicca del cavolo e che tutti hanno delle belle guancette a schiacciare boni è cambiata prima era tutta viola adesso è cambiata no e questo è boni questa è la boni è la vecchia si è boni guarda è boni e allora che cavolo è quello freddy dimmelo hai fatto una nuova mica e questa qua l'hai buttata via l'hai pure spaccata la faccia no poverina sta qua fa schifo è molto più brutta di questa sta qua è più bella anche tu è la coriglietta quella vecchia è tutta come prima e freddy ha preso ha buttato qua e ha spaccato la faccia e ha tenuto quello così suonasse per lei sta musichetta ma non scade alla 2 si pelucci li voglio subito che belli pelucci li voglio ma dove ce l'ha dai voglio andare proprio in questo vero posto mi rubo tutti questi bei pupazzetti mi porto tutti a letto ma ma questa boni bella strappo voglio fox e e e e basta i i buoni come fa fa la musica questo qua l'ho visto questo pupazzo l'ho visto è molto più bello quel oh ecco che scade la musichetta tanto arrivo qui adesso arriva boni ah siete là arriva boni tieni sta cavolo di musica adesso va veloce tu pupazzo l'ho guarda ti strappo ti strappo ti strappo la faccia il tuo dolcetto ma salve come sei bella anzi orreda sei sei più orreda di tutti ora che schifezza blu che hai dov'è vecchio freddy vuoi quello vecchio ma c'è questo qua con le guaggette belle morbide puoi lo vello e lo lo buoniamo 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 Grazie a tutti.